Tudrin neɣ tuddar i yebɣan ad ikkint i temzizzelt n Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt i d-ittheggi tlata iseggasen tura ugraw aɣerfan n Tizi Wezzu neɣ l'APW, ilaq ad ḥṣunt, ilaq ad ɣiwlent, ad rzunt ar tseqqamut n tezmert akked twennaḍt di l'APW, akken ad ṭelbent ad ikkint di temzizzelt-agi-ni u ad ɛemrent yiwet n tewriqt iseqsiyen neɣ une fiche de renseignement. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di l'APW, ayagi ilaq ad d-yili deg wass amezwaru n meɣres alamma d aneggaru-ines ɣef 4 n tmeddit. Ɛla ḥsab aselway n tseqqamut n tezmert akked twennaḍt n l'APW, Docteur Meṣella, lqanun n temzizzelt-agi-ni ibeddel s waṭas. I lmezwir, timzizzelt-agi teɛna ala tudrin mebla tiɣiwanin. Tis snat, setta tudrin ara yawin arrazen s ssumat yemxalafen gar 800 melyun n ṣṣentim i taddart tamezwarut, neɣ ara d-yalin, ara d-yufraren d tamezwarut, alamma d 300 melyun n ṣṣentim i tis setta. D llusi ara yettwakelfen s usufeɣ n yismawen n tudrin ara d-yufraren i taggara n temzizzelt-agi-ni. Ma neqqim dɣa di twennaḍt, nemlal-d melmi kan yiwen uselway n tiddukla i iqeddcen deg uḥric-agi-ni, i wen-id-nesteqsa ɣef wamek yettwali di tama-s taluft-agi-ni neɣ aḥric-agi-ni, ad s-id-nsel. Awamer a Rebbi, tuffɣa-agi iberdan, mačči yiwen ad ittḍegger icekkaren, yiwen ad t-ittabaɛ deffir ad t-id-yelqeḍ. Neɛreḍ akkagi waḥed mertin neɣ tlata, nexdem-itt i la ville Tizi Ouzou, la ville Tizi Ouzou propre. Nexdem tlata iberdan, nniɣ-as i les responsables imir, nniɣ-as a wlidi tagi ur tessufuɣ ara tmacahut-agi, yiwen ad ittḍegger, ad irfed, nniɣ-as ilaq ad nekni ad nexdem les moyens, amek belli ccɛeb-agi ad ifhem belli d la santé qui est en jeu, d aman i yettwessaxen, d lmakla n tfunasin i yettwessaxen, et cetera. Ilaq ad nexdem une campagne de sensibilisation à l'intérieur des villages, à l'intérieur des familles, bac akken i kul yiwen ad iɛuss iman-is, il est concerné par l'affaire-agi. Wama les volontaires, a Si Belqasem, tidet kan, ur d-ttawi ara le volontariat-agi. Nexdem volontariat, par exemple, i Teqsebt. Ɛeddan 10 iberdan, ulac acu yeqqimen ur iwessex ara i Teqsebt. Nexdem la route nationale numéro 12, deg Iɛeẓẓugen ar Iɛekkuren. Atan akken mi s-txedmeḍ ass-a, ad d-uɣal azekka-nni. Il y a deux problèmes, ay argaz lɛali. Un problème, ilaq ddula-agi ad d-tefk les moyens nécessaires i les APC, ad d-tefk les camions, ad d-tefk les tracteurs, ad d-tefk akka. Ilaq les APC ad xedmen les conditions anda ara ttḍeggiren medden iḍumman-nsen. Ilaq le citoyen aussi, anda ilaq ad ixelleṣ. Il faut mettre en valeur le droit public. Xas kečč ur k-iḍur ara, iḍur wihin. Xas kečč lebɛid ur tehlikeḍ ara, yehlek wihin. Donc, il y a trois axes i ilaq ad nfak iḍumman-agi. Kam timzizzelt-nni d-yettilin sɣur agraw aɣerfan n lwilaya, l'APW, tettawi-d kra, kam tinna, la sensibilisation, neɣ amek i tt-tettwaliḍ kečč? Tura xlaɣ nekkni nettiki deg-s, yeɛni, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, Monsieur Haroun, Monsieur Docteur Messaɛid, en tout cas, y a pas de problème. Xeddmen ayen imi zemren, aql-aɣ nekkni yid-sen, les associations-nneɣ, aql-aɣ yid-sen daymen, daymen, daymen cerk. Walakin, il faut y aller au fond, à la racine du mal. Tura d lɛali les réunions-agi, les regroupements-agi. Mais est-ce que les gens iḥeḍren dinna ara initwayen tamurt? C'est pas possible. Donc, xeddmen lmeǧhud-nsen, nxeddem akk lmeǧhud-nneɣ, mais encore une fois, c'est un problème du citoyen. Il faut le citoyen ad yefhem iman-is belli c'est sa vie qui est en jeu. C'est sa santé. Les APC aussi, elles doivent jouer leur rôle. Axaṭer ma yella ur srusuyen ara ibidunen anda ara ttḍeggiren medden lewsax-nsen, ma yella ils font pas de la sensibilisation des citoyens, ulac anda ara teddu. Donc les regroupements, mreḥba, ça sert à quelque chose, mais ça règle pas le problème. Ad d-nesmekti kan arraz amenzu n temzizzelt tamezwarut n l'APW tewwi-t taddart n Zubga di 2013. Ma d arraz amenzu n temzizzelt tis snat tewwi-tt taddart Igersafen di 2014. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.